Өссө төгүл үүммүт үтүө күнү буолуохтуну бары ырыа куттаах доҕотторбут эһиги Эҥсиэли радионы истэҕити убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Олус интириэһинэй, олох элбэх сонуннаах нуомастаах. Билиһиннэрэбит Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин баһылыгын гранын хаһаайката, Иван Семенович Гаврильев аатын бириэмийэ стипендиата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын Сойууһун чилиэнэ, улуустааҕы Отуу уота литературнай түмсүү солбуйааччы бэрэссэдээтэлэ уонна Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педколледжын иһинэн үлэлиир Ыллык литературнай куруһуок салайааччыта Прасковья Дмитриевна Байанаева. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Дьэ, бу ааспыттааҕы, бу эпирдээҕи кэпсэтиибит кэнниттэн бүгүн күҥҥэ дьэ туох сонуннах нуомастаахха кэлэн олороҕун? Махтал. Дьэ, бүгүн муус устар 15 күнэ. Бу биһиги намнар бу күнү олох үчүгэй баҕайытык өйдүөхтээхпит, бэлиэтээн ааһыахтаахпыт. Тоҕо диэтэргин, биһиги биир биллэр-көстөр поэппыт Бартыһааҥҥа төрөөбүт, онно олорбут Анна Алексеевна Парникова Сабарай Илгэ төрөөбүтэ 60 сылын томточчу туолла. Дьэ онон биһиги бу хайаан даҕаны Сабарай Илгэни ахтан санаан ааһыахтаахпыт диэн бу тиийэн кэллим. Уонна оттон даҕатан эттэххэ бүгүн бу муус устар 15 күнүгэр күнү көрбүттэрэ народнай суруйааччы Соловьев Василий Сергеевич Боотур Ону кытары Гаврил Григорьевич Вешников Баал Хабырыс. Дьэ, бу Болот Боотуру билбэт киһи суох буолуоҕа. Баал Хабырыс хоһоонноро программаҕа үөрэх программатыгар киирбиттэрэ. Онтон дьэ бу Сабарай Илгэбитин Намҥа олорор дьоннор бары билиэхтээхтэр дии саныыбын. Оннук. Дьэ онон бу микрофоҥҥа араадьыйаҕа кэлбиччэ Сабарай Илгэ туһунан кылгастык ахтан-санаан ааһыахпын баҕарабын. Анна Алексеевна Парникова Сабарай Илгэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ. Кини аныгы үйэ уһулуччулаах поэта буоларын Варвара Борисовна Окорокова, Николай Николаевич Тобуруокап, Рафаэл Баҕатаайыскай, Баһылай Тиитэбис Сивцев уонна да атыттар курдук анал тыл үөрэхтээхтэрэ, профессордар, биллиилээх норуодунай суруйааччылар бэлиэтээн эппиттэрэ, суруйбуттара, айар үлэтин ырыппыттара. Оттон мин, кинилэр сыаналааһыннарын хатылаабакка туран, кини биир дойдулааҕа уонна Нам улууһун Отуу уота айар түмсүү чилиэнэ буоларым быһыытынан бэйэм санаабын кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Мин Анна Парникованы, Нютаны кыра эрдэхпиттэн билэбин. Биир уулуссаҕа улааппыппыт, биир оскуолаҕа үөрэммиппит. Кини дьоно аҕата Алексей Николаевич уордьаннаах агроном, ийэтэ Мария Спиридоновна физика учуутала. Бартыһааҥҥа эрбэххэ баттанар мааны ыал. Парниковтар оҕолоро тэлгэһэлэриттэн тэлэһийбэт быһыылаахтара. Арай ньирэйдэрин икки-үс буолан ходуһаҕа үүрэн киллэрэллэрин-таһааралларын өйдөөн хаалбыппын. Нюта алта оҕоттон саамай улаханнара. Оскуолаҕа туйгуннук үөрэммитэ. Кини миигиттэн үс сыл аҕа, эдьиийбин Ольганы кытта эт саастыы этэ. Хойуу, уһун баттаҕын икки гына өрүммүт, ачыкылаах, суон соҕус куоластаах лоп-бааччы кыыһы толло көрөрбүт. Биир кэмҥэ үөрэммит буолан, алта оҕоттон үс бастакыларын эрэ үчүгэйдик билэбин Нютаны, Аляны, Тоняны. Онон да буолуо, Сабарай Илгэ айар үлэтэ уһуннук сыта-тура толкуйданан, чочуйан, ис сүрэҕиттэн төрөтөн, нарылаан, дьаарыстаан таһаарбыт хоһоонноро миэхэ олус чугастар уонна күндүлэр. Холобура, кини төрөөбүт-үөскээбит бартыһааммыт туһунан хайдахтаах курдук истиҥник этэн таһаарбытый? Өлүөнэ хотун ылгын оҕотоҕун, өрүскэннээх ырыа сыһыылардааххын, Эҥсиэли эбэ эт-хаан сорҕотоҕун, эҥсилгэннээх тойук хонуулардааххын, олоҥхо дорҕоонноох хочотоҕун, онолҕонноох тыалардаах бартыһааным. Манна баар иһирэх иэйии, уратытык уустаан-ураннаан хоһуйуу, хоһоон бары ирдэбиллэрин тутуһуу. Эбэтэр кыра эдэр эрдэхпинэ кылабыыһаны кэтэрбэр, өлүү ап-чарай ситимэ өйбүн баайбыт дуу эбэтэр. Бу хоһоону ааҕааччыга быһааран эттэхпинэ, Бартыһаан кылабыыһата тыраасса иннигэр туора сытар. Ханна эмэ барар түгэҥҥэ кылабыыһаны туораныллар. Ол иһин эбитэ дуу, дьикти баҕайы. Биһиги кыра эрдэхпитинэ бары кэриэтэ кылабыыһаны кэрийэрбит. Ким ханна көмүллэ сытарын билэрбит, онно туох диэн суруллубутун ааҕар идэлээх буоларбыт. Бу хоһооҥҥо оннук түгэн ахтыллан ааһар. Маны билбэт ааҕааччы туох буолан кылабыыһаны кэтэр баҕайытай диэн мунаарыан сөп. Хоһоон төһөнөн чочуллар да, соччонон ааптар талаана үрдүктүк сыаналанара өйдөнөр. Оттон Сабара Илгэ бары хоһоонноро кичэйэн чочуллубут буолаллар. Үөһэ ахтыллыбыт лоскуйга да поэт аллитерация, кириэстии рифма курдук хоһоон куорматын тутуспута ырылыччы көстөр. Уопсайынан, тыл билимин дуоктара профессор Николай Николаевич Тобуроков народнай поэт Моисей Ефимов поэзияҕа ирдэниллэр мифологизма, метафоризма, музыкальнаһа барыта Сабарай Илгэ хоһоонноругар баар диэн 2009 сыллаахха Күрүлгэҥҥэ билиҥҥи саха поэзиятын уһулуччулаах маастара диэн ыстатыйатыгар суруйбут түмүк санаатын кытта олоччу сөбүлэһэбин. Сабара Илгэ хоһоонноро бөлүһүөктүү лирикаҕа киирэллэрин быһыытынан өйдөөн-төйдөөн ааҕар ордук. Ыксыы сылдьан тиэтэлинэн аахтахха дэбигис өйдөнө охсубаттар. Холобур, уус-уран айымньытын, өс хоһооннорун салгыы тэнитэн манныктары айбыт: Олохтон төһө да сордонуум, оҥорон да көрөн дьоллонуум, таптыыра бэрдиттэн сынньар диэн таһыыры киниттэн уйуум. Төһө да оруннааҕын, төһө оруннааҕын билбэтим буолан баран, кырбыыр ол аата таптыыр диэн норуокка этиллэр уос номоҕо баарын саныы түһэҕин. Эбэтэр эдэр киһиттэн курдук хас үүнэр сарсыардаттан эйэтин ылларгын дуу, кинилии үөрдэ үөрэ сырдаан, аҕам киһиттэн курдук хас биирдии ааһар киэһэттэн алгыһыныын ылларгын муудараһын эн сүһэн. Эбэтэр эдэртэн бу хоһоон лоскуйугар эдэртэн эйэтин, кырдьаҕастан алгыһын өс хоһоонуттан сиэттэриллэн тахсыбыт диэн киһи өйдүүр. Эбэтэр олохпор суоҕу да баар курдук хоһооммор чочуйум, чочуйан доҕоччук, кытаанах суоҕу мин суораммын, кырыылыым чой алмаас таас курдук. Суоҕу суоруллубат өс хоһоонуттан. Поэт кинигэни элбэхтик ааҕар, аан дойду улуу поэттарын айымньыларын сөҕөр-махтайар буолан, олору айар үлэтигэр тирэх оҥостор дии саныыбын. Холобур, Өлөн да бараммын өрүһүллэр тиһэх ырабар эрэнэбин, өлбүтүм да кэннэ өлүмээри, эрэлим суох да буоллар эрэнэбин. Ол эрэл икки тирэхтээх: хоһоон уонна таптал. Миигиттэн тугум ордуой, хоһоонум, тугум тыыннаах хаалыай, иэйиилэрим. Оттон мин аар куйаар хомуһуна сир абылаҥа буолан өлүөҕүм. Поэт чугас дьонугар, төрөөбүт дойдутугар ийэ тыл улахан таптала, дьиэ кэргэнигэр эйэҕэс эйгэҕэ улааппыта айар кута уһуктарыгар олук буолбут буолуохтаах. Көннөрү киһини үрдүнэн, ама киһини ырааҕынан сырытыннарар соһуйуу, соһуччу түһүүлэриттэн бырастыы диэн хоһоонугар ол ман көстөр дии саныыбын. Бырастыы күнүм хайдыбыт дүҥүр, бырастыы ыйым хайдыбыт былаайах, бырастыы олоҕум самныбыт ойуун, быстыа күһэҥэҥ, уоттаныа кумуҥ. Сабарай Илгэ хоһооннорун араас ньымаларынан сатабыллаахтык симиир, онон ааҕааччыны умсугутар. Холобур, омонимнары таба туттубутун сүүрдэн истиэн үс күпүлүөттээх хоһоонугар ааҕабыт. Букатын буолума нэс оҕус, бука диэн дугдуруй да оҕус, бириэмэ диэн быһый эн аттан, бииртэн биир биэтэккэ чэй аттан. Киһи олоҕо кылгас, ону сахалар түннүгүнэн чыычаах көтөн ааһарыгар тэҥнииллэр. Бу өйдөбүлү поэт бэрт тиийимтиэтик суруйар, бириэмэни халтай аһарбакка, дьоһуннаахтык олорорго санаа биэрэр. Холобура, бу хоһоонугар чаһыга. Ыыра баран ыпсар икки ыйынньыккынан кыптыыйдаан, сааспын үйэбин кэрчиктии сарбыйдыҥ кыра-кыралаан. Ол иһин дуоннаах хаалбата олоҕум өлбүгэтиттэн, ходуһата суох буолаат да, холдьоҕуллуоҕум күн сириттэн, кумалаан кутум устаҥныа, кураанах куйаар устунан соххор чыпчылҕаны ылыа суоҕа дьылҕаттан умналаан, үтүөнэн хас биирдии түгэни үйэтиппитим буоллар ньии. Кини уобарастаан этэр дьоҕура сөҕүмэр дьикти, элбэхтэн биир холобур. Хоторуу мэйиибиттэн, хоргуннаах күөстэн курдук симэһиннээх буспут сиэрдээх ис санааларбын сыһааҕырдар минньигэс, сыалаах, мииннээх, ысталлаах, сылыктыы ырыҥалыыр сыһык анаарыыларбынан эйиигин маанылааммын, ийэтэ манньытаарыбын. Дьэ, бу чахчы эт аһылыктаах саха киһитин сыһааҕырдар ураты хоһоон. Маны ситэ-хото саха эрэ өйдүө. Уопсайынан да, поэт хоһоонноро сахалыы куттаахтар. Төһө да Сабарай Илгэ атын омук классическай жанрдарын газель, рубаи, бейт, сонет туһанан суруйдар, хоһоонноругар төрөөбүт норуотун менталитета бэргэнник бэриллэр. Онон кини саха поэзиятын байытар, сайыннарар дии саныыбын. Дьэ, түмүктээн эттэххэ, Сабарай Илгэ чахчы уус-уран тыл илбиһин иҥэриммит уһулуччулаах поэт. Кини тыла баай, хомоҕой, хоһоонноругар аныгы киһиэхэ дэбигис өйдөнүллүбэт, хантан да кэлбиттэрэ биллибэт дьүһүйүүлэрэ, уу сахалыы уобарастаан этиилэрэ үгүс. Ити барыта кини айар кута үрдүк таһымнааҕын туоһулуур. Маннык сүдү талааннаах поэт биһиги дойдубутугар төрөөн олорбутунан биһиги кини биир дойдулаахтара киэн туттабыт. Олус үчүгэй. Киһи эрэ истэ олоруох курдук. Махтал. Дьэ уонна мин бэйэм Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педучилище, педколледжка үлэлиирим быһыытынан ветераннэрбитин наһаа болҕомто киинигэр тутабыт. Онон дьэ бу муус устарга, муус устар ыйга төрөөбүт бэтэрээннэри ахтан ааһыахпын баҕарабын. Муус устар бастакы күнүттэн хаҕалаан дьэ биһиги бэтэрээннэрбит күн сирин көрбүт күннэрэ бэлиэтэнэн барбыттара. Олор истэригэр икки киһи юбилейдаах сыллар саастара. Онон чэ мин бурдук этэн муус устарга төрөөбүт бэтэрээннэри ахтан аһаран ахтан ааһыахпын баҕарабын. Ол курдук муус устар бастакы күнүгэр күн сирин көрбүт эбит Крылова Вера Петровна. Кини 1932 сыллаахха Бүлүүгэ төрөөбүт. Дьэ уонна бу биһиэхэ Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн баран бу Намҥа кэлэн олохсуйбут уонна Намы олус үчүгэйдик истиҥник иһирэхтик ахтар. Билигин үчүгэй баҕайытык үлэлиир. Дьиэтин көрөн, өссө хотонугар кытта тахса сылдьар. Онон биһигини олус үөрдэр. Онтон сарсыҥҥытыгар муус устар икки күнүгэр күн сирин көрбүтэ Иванова Мария Егоровна. Бу Мария Егоровна бэйэтэ бухгалтер идэлээх, билигин сиэннэрин биэбэйдэһэр, туһалыыр, кини 1952 сыллаахха төрөөбүтэ. Дьэ уонна дьэ бу төрдүс чыыһылаҕа муус устар төрдүс күнүгэр күн сирин көрбүтэ Москвитин Иннокентий Романович. Бу Москвитин Иннокентий Романович миэхэ тоҕо наһаа чугаһый диир эбит буоллахха иккиэн биир күҥҥэ төрөөбүппүт муус устар түөрт күнүгэр бииринэн ити иккиһинэн буоллаҕына кини бу Хамаҕаттаҕа төрөөн баран олох оҕо сааһа Бартыһааҥҥа барбыт ааспыт балаҕан алааһыгар ааспыт уонна оттон дьэ бу 24 сылы быһа Намнааҕы педучилищеҕа үлэлээбит олус ытыктанар бэтэрээммит буолар кини 1929 сыллаахха төрөөбүт. Инньэ гынан дьэ бу муус устар түөрт күнүгэр кини күн сиригэр кэлбитэ оруобуна 90 сааһа буолла. Дьэ ону буоллаҕына Нам улууһа кытта бэлиэтээтэ, киниэхэ Ытык саас диэн бэлиэни туттарбыттара. Сөп, салгыы баран истэххэ, Бу муус устар алта күнүгэр Шапошникова Валентина Павловна күн сирин көрбүтэ. Валентина Павловна туһунан этэр эбит буоллахха, кини бэйэтэ омугунан нуучча. Дьэ бу манна кэлэн саха оҕолорун нуучча, улуу нуучча тылыгар сыһыарбыт өҥөлөөх кини биһиэхэ үлэлээбитэ. Кэргэнэ Владимир Петрович Шапошников биһиги Намнааҕы педучилище бастакы дириэктэрэ. Дьэ бу Валентина Павловна сүрдээх чочуонай, олус эйэҕэс, дьэ биһи кинилэргэ сылдьааччыбыт, кыһынын оҕолору кыыһыгар куоракка кистиир. Дьэ эрэ уонна муус устар аҕыс күнүгэр Иванова Мария Петровна күн сирин көрбүт. Кини эмиэ юбилейдаах сыла быйыл. Бу муус устар аҕыс күнүгэр кини лоп курдук 80 сааһын туолбута. Дьэ онон кини туһунан эмиэ аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Уонна бу олох соторутааҕыта күн сирин көрбүтэ Хотуоһап Иннокентий Никитич. Кини Иннокентий Никитиһи бары билэллэр, дьэ бу хомуска хомус ууһа буолар. Кини күн сирин көрбүт күнэ муус устар 13 күнэ. 1942 сыл. Дьэ мин онон ити этэн аһарбытым курдук икки юбилейдээх бэтэрээннэрдээхпит. Олортон дьэ мин бастаан бу 80 сааһын туолбут Иванова Мария Петровнаны сырдатыахпын баҕарабыт. Биһиги үөрэхпит кыһатыттан куорсун анньыммыт педагогическай үлэ бэтэрээнэ. Биллэрин курдук, сүүрбэһис үйэ алта уонус сылларыгар өрөспүүбүлүкэҕэ идэлээх учууталлар олох тиийбэттэр этэ. Ол иһин Намнааҕы педучилищены 1963 сыллаахха тулаайахтарга анаммыт интернат-оскуола баазатыгар аспыттара. Училищены кытта биир сыллаах педагогическай курс арыллыбыта. Биир сыл иһигэр түөртүөнчэ алын кылаас учууталларын уонна орто сүһүөх кылаастарга физика, математика учууталларын бэлэмнээн таһаарбыттара. Олор истэригэр Мария Петровна эмиэ үөрэммитэ. Үөрэх эйгэтигэр үлэлиир кыаҕы биэрэр сибидиэтэлистибэни ылбыта уонна 1964 сылтан педучилищеҕа үлэлии киирбитэ. Кэлин Дьокуускайдааҕы университекка үөрэнэн биолог идэтин ылбыта. Ыччаты кытта үлэҕэ салайбыт үөрэх тэрилтэтигэр Намнааҕы педучилищеҕа кини 26 сыл бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Дьэ уонна бу Мария Петровнаны биһиги эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Намнааҕы педагогическай колледж коллектива ытык-мааны тумус туттар бэтэрээммитин Иванова Мария Петровнаны 80 сааһын туолбут өрөгөйдөөх юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Эн өр сылларга үлүскэннээх үлэҕинэн-хамнаскынан, киэҥ билиигинэн, холку майгыгынан, амарах-сайаҕас сыһыаҥҥынан ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ элбэх сыраҕын биэрбиккин үрдүктүк сыаналыыбыт, махтанабыт уонна эйиигинэн киэн туттабыт. Устудьуоннар олорор уопсайдарыгар иитээччинэн, сэбиэдиссэйинэн үлэлии сылдьаҥҥын араас оройуоннартан кэлбит устудьуоннарга ийэлии сылаас сыһыаҥҥынан, сүбэҕинэн, Кытаанах ирдэбилгинэн оҕолор, төрөппүттэр истиҥ тылларын, махталларын ылбытыҥ. Иллэҥ кэмҥэр общественнай үлэни ылсаҥҥын, эн туруорбут дьол, туркулаах кистэлэҥэ, аал уот уонна да атын пьесаларыҥ улууска эрэ буолбакка, өрөспүүбүлүкэҕэ тиийэ биллибиттэрэ, көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылбыттара. Мария Петровна, билигин даҕаны Эдэрдии эрчимҥин сүтэрбэккэ, ыллыктаах санааҕын ыһыктыбакка сүүрэ-көтө, толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыспытын тиэрдэбит, эҕэрдэбитин этэбит. Эҕэрдэни кытта Намнааҕы педагогическай колледж бэтэрээннэрин, үлэһиттэрин, устудьуоннарын коллектива. Дьэ, ити биһиги Мария Петровнаны сырдаттыбыт. Өссө сырдатыахпытын баҕарабыт. Дьэ бу 90 сааһын томточчу туолбут Иннокентий Романович Москвитины. Дьэ бу Иннокентий Романович Москвитин олох биһиги эмиэ ытыктыыр бэтэрээммит буолар. Кини биһиэхэ 26 сылы быһа дириэктэринэн уонна уһуйааччынан олох наһаа үчүгэйдик бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Ону дьэ мин бу кинини кини туһунан оттон этиэхпин баҕарабын. Ол гынан баран бу манна мин бүгүн туттуохпун баҕарабын. Кинини олох аҕа курдук саныыр сиэн быраата Сэмэн Романович Москвитин «Аҕалаатар аҕабар» диэн хоһоонунан саҕалыахпын баҕарабын уонна кини ахтыытын бу манна араадьыйанан ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу Сэмэн Романович Москвитин Таастаах оскуолатын учуутала. Аҕам диэн ааттаатахха, аһара барыы диэбэппин. Абаҕам диэтэххэ, астыга суох курдук дии. Мин куппун туппута, сүбэһит буолбута, олохпор тымтыгы уматан биэрбитэ. Үлэһит оҥорон, үөрүүнү үксэттэ, оҕобун аат ааттаан астынна сүрэхпит, судургу бэйэтэ, сүбэһит кэрэтэ, үлэҕэ үөрэппит үлэһит дьиктитэ. Тиит буолан үүнүөхпүн силиһим кини дии, тыллыахпыт сэмэйдик салгыным кини дии. Олоххо ситиһиим киниэхэ махталым, эрэлин түстээммин үлэлиэм бар дьоммор. Дьэ, олус үчүгэй баайы хайдах эрэ ис сүрэҕиттэн тахсыбыт хоһоон курдук көрөбүн. Уонна дьэ бу биһиэхэ Намнааҕы педколледжка мини-типографиялаахпыт. Онно дьэ үс сиэрийэнэн маннык хомуурунньуктар тахсаллар. Ол биир сиэрийэтэ «Руководство колледжа» диэн сиэрийэ баар. Ол сиэрийэҕэ тахсыбыт ахтыыны бу бүгүн хайдах эрэ тоҕоостоох дуу дии санааммын кини «Аҕам кыстыгын тыаһа ыҥырар» диэн бу Сэмэн Москвитин Романович Москвитин ахтыытын ааҕарбын көҥүллээ. Тоҕо мин бу ахтыыбын бу тыллартан аҕам курдук аҕабар суруйарым эмиэ биир туспа кэпсээн. Ону кэлин сиһилии сырдатыам. Мин Москвитин Семен Романович, Иннокентий Романович сиэн быраата, сурдьа да буолларбын, кинини аҕам курдук аҕа киһибэр убаастыыр, ытыктыыр, үйэлэртэн үйэлэргэ сүгүрүйэр, таптыыр киһим буолар. Бу орто дойдуга киэн туттар аҕалар аҕалара, киһи киһитэ, олоххо сирдээччи, үөрэтээччи, олоххо биир дьикти туспа суоллаах-иистээх оҕону, ыччаты иитиигэ өбүгэлэр үгэстэрин, эһээ, эбээ норуот педагогикатын, бэйэтин баай уопутун биэрэн төһөлөөх ыччаты, оҕолорун уонна миигин киһи оҥорон таһаарбытын хайдах да киһи аҕыйах тылынан суруйбат уонна сатаан эппэт. Мантан антах мин Иннокентий Романовыһы аҕам диэн ааттыам, суруйуом, ону ааҕааччы бэйэтэ сыаналаатын, ыраҥалаатын. Мин аҕабын олох кыра эрдэхпиттэн билэбин. Миигин төрөппүт аҕам Москвитин Роман Романович кини бииргэ төрөөбүт аччыгый быраата буолар. Кини кыра сааһыттан икки кыра быраатыгар кинилэр дьон буолан олох суолун булалларыгар оччолортон бас-көс, тутаах, эппиэттээх киһинэн буолбута. Аҕам кэргэнэ Эмма Ивановна эмиэ ийэлэр ийэлэрэ диэн ааты толору сүгэр киһи сүгүө да турдаҕа. Биһиэхэ биир тутаах, үтүө, амарах сүрэхтээх, сэмэй, кэрэ дууһалаах киһи. Аҕам кэргэнин Эмма Ивановнаны Бу миэхэ таҥара бэлэҕэ, мин аналым диэн наар куруук тоһоҕолоон этэрэ. Биһиэхэ, эдэр ыалларга сүҥкэн холобур буолар. Дьэ кырдьык, сыл-хонук аастаҕын аайы ити тыллар сөпкө этиллэллэрин, дьыллар дакаастыылларын көрөн итэҕэйэбин. Аҕам кэргэнинээн бэйэлэрэ төһө да түөрт уол оҕолоохторун үрдүнэн миигин бэһис оҕонон, олох бэйэлэрин оҕолорун курдук бу күҥҥэ диэри иитэ-көрө, сүбэ-ама биэрэ, көмөлөһө сылдьар үтүөкэннээх дьоннор. Киһи мээнэ эппэт тылларыныы Дьылҕа Хаан олоҕум суола кинилэри булларбыттара, кинилэр булбуттара бу мин дьолум. Дьэ, ол курдук аҕам биирдэ миигин ыҥыран ылан эттэ: «Сэмэн, Эн син кыратык да буоллар уруһуйдуугун, маска да сыстаҕас соҕускун, тылыҥ-өһүҥ даҕаны куһаҕана суох. Онон бу педучилищеҕа үөрэниэххин сөптөөх курдук көрөбүн, чэ кытаат, дьылҕаҕын мүччү тутума диэбитэ. Кини сүбэтинэн мин 1985 сыллаахха Намнааҕы педучилище устудьуона буолбутум. Кырдьык даҕаны, кини этиитин курдук бу күҥҥэ диэри мин кинилэр дьиэ кэргэн суолларын батан, сүүрбэттэн тахса сыл үөрэх салаатыгар үлэлээн кэллим. Үлэлээбит сылларым тухары аҕам, ийэм төһөлөөх күүс-көмө, түрэх, тирэх буолбуттарын олох чугас эрэ киһи сыана биэриэн сөп. Мин туохтан да кыбыстыбаккабын кинилэри киһи киһитэ, дьон дьоно, сүбэһит сүбэһиттэрэ диэн этэр толору кыахтаахпын. Кырдьык даҕаны, дьоҥҥо атын киһи араас көстүү, уобарас буолан көстөр. Оттон мин суруйар киһим миэхэ үрдүк, ньыгыл очуос тааһы санатар. Мин кини үлэтин, олоҕун уопутугар, олоххо көрүүтүгэр тэҥнэһэ тиийэ сатаан, наар очуос хайаны дабайар курдукпун. Үтүө дууһалаах аҕам көмөлөһө, сотору-сотору миэхэ бэйэтэ оҥорбут үктэл кирилиэһин тоһуйан биэрэн, бу очуос хайаны дабайарбар тирэх буолар идэлээх. Үөрэнэр сылларбар аҕам уруоктарыгар оннооҕор сахсырҕа кынатын тыаһа иһиллэр буолара. Ити дьулайыыттан, куттаныыттан буолбатах этэ. Оччолорго саҥа туран эрэр мэник-тэник уолаттар кинини ытыктаан, убаастаан, кини интэриэһинэй уруоктарын, тиийимтиэ кэпсээнин, быһаарыытын биир да тылы көтүппэккэ истэрбит. Наһаа да ис киирбэхтик, холкутук, кимиэхэ да кыыһырбакка кэпсиирэ, сүбэ-ама биэрэрэ, миэхэ да, атын да үөрэнээччилэргэ аҕа киһилии, үрдүк кылаастаах педагог аҕалыы итии иэйиитинэн иэйиитин биэрэрин ким да мэлдьэспэтэ буолуо. Арай кыыһырдаҕына, хараҕын төгүрүччү киэҥник көрдөҕүнэ, онно да сөп буоларбыт. Кыра эрдэҕиттэн олох ирдэбилинэн үлэҕэ-хамнаска үөрэммитэ бу кырдьар сааһыгар диэри дьарык гынан илдьэ сылдьара киһини сөхтөрөр. Билигин даҕаны бэйэ хаһаайыстыбатын көрөн ынах ыан, дьиэ ис-тас үлэтин барытын үлэлээн, үлэлии-хамсыы, оҕолоругар көмөлөһө олорор кырдьаҕас. Ол курдук, мин кинилэр дьиэ кэргэттэрин булуохпуттан ыла сарсыарда наар кыстык нарын тыаһыгар бигэнэн саҥа күнү көрсө уһуктарым. Аҕам хайаан да эрдэ, түөрт-биэс чааска сарсыарда туран, биэс туруу уолаттарыгар тус-туспа хотуур оҥорон, анаан Онтукайдарын күн тахсыыта таптайар тыаһа дьэ кырдьык кэрэ музыка дорҕооннорун санатан, чыычаах ырыатын кытта холбоһон истиэхтэн эрэ кэрэ буолара. Кини хотуур таптайан охсор охсуута, чыычаах ырыатыныы эмиэ дьикти кэрэ туспа мелодиялааҕа, киһини умсугутар ураты араас тыастааҕа. Бу нарын тыаска кыттыһан, ыалбыт Крылов Константин Константинович кыстыгын тыаһа холбоһон, Бэйэ-бэйэлэрин үтүктүһэ, көҕүйбүттүү куоталаһан эрэр курдук охсон тыас таһаараллара эмиэ биир дьикти дорҕоон курдук иһиллэрэ. Маннык дорҕооннортон саҕалаан, аҕам миэхэ үөрэх эрэ биэрбэккэ, үлэҕэ, үлэни таптыырга, үлэни өрө тутарга уһуйан, такайан барбыта. От охсуутугар биһиэхэ биэс туруу уолаттарыгар аҕабыт иннин биэрбэт этэ. Киниэхэ тэҥнэһэр кыахпыт суох этэ, суох даҕаны. Хайдахтаах да үлэҕэ аҥардас хара күүһүнэн эрэ буолбакка, толкуйдаан, токоолоон, таһаарыылаах, барыстаах өттүн тобулан үлэни үмүрүтэргэ, кыайарга үөрэппитэ. Бу үөрэх саха киһитигэр үлэлииригэр, олох олороругар чыпчаал үөрэхтэртэн биирдэстэрэ буолар диэн сыаналыыбын. Киһи эрэ барыта маннык ытыктабылга, убаастабылга, чиэскэ-бочуокка тиийбэт. Ити барыта олоххо дьүккүөрдээх, күүрээннээх үлэтэ, бар дьонугар сыһыана, бэйэни түһэн биэрбэттик олоруу, дьиҥнээх аҕа баһылык, аҕа табаарыс, сүбэһит, олоҕу ытыктыыр эрэ киһи ситиһэрэ буолуо. Маны туоһулууллар кини элбэх правительственнай наҕараадалара, грамоталара, бэлиэлэрэ. Мин тус бэйэм баччаҕа диэри сөҕө көрөрүм Иннокентий Романовичка, Эмма Ивановнаҕа кинилэр үөрэппит оҕолоро эппиккэ диэри ый аайы кэлэн ыалдьыттаан, ийэлээх аҕаларын курдук ытыктаан кэпсэтэн, ахтыһан, төгүрүк остуол тула олорон чэйдээн ааһаллара олус үчүгэй. Аҥардас манна көрөбүн бу дьонум олохторун, үлэлэрин-хамнастарын үтүө туоһутун. Сыллата оҕолоро, кийииттэрэ, кинилэр оҕолоро кэлэн эбээ, эһээ диэн бу дьиэҕэ мусталлар, илии-атах буолан сүүрэллэр-көтөллөр. Биһиги дьиэ кэргэн Наташалыын бастакы уол оҕобутун аҕабыт Аппааныга тиийэн аат биэрэн сүрэхтээбитэ, дьолу-соргуну түстээбитэ. Билигин даҕаны биһиги аҕабыт кырыйдым диэн кыыкынаабат, санаатын түһэрбэт. Үлэ, олох үөһүгэр сылдьар эрчим санаатын ыһыктыбат, туох баар сатабылынан, күүһүнэн-уоҕунан биһиэхэ көмө-тирэх, кэргэнигэр эрэллээх доҕор, үтүө субаһыт, сүбэһит, этэргэ дылы биһиги Москвитиннар аҕа уус биир сүрүн аксакаалбыт буолар. Кини үлэтэ-хамнаһа, олоҕун суола биһиэхэ, сиэннэригэр үйэлэр тухары холобур, кэпсээн номох буолуо. Өссө киэн туттарым биһиги аҕабыт бу педучилищеҕа араас сылларга аҕыс директорын, ахсыс дириэктэринэн үлэлээбит дьоннортон саамай уһуннук 1974 сылтан 1989 сылга диэри уопсайа 15 сыл устата дириэктэринэн үлэлээбит, элбэх сыратын биэрбит киһи буолар. Аҥардас бу да сыыпара туоһулуур киһи үлэҕэ, олоххо дьулуурун, дьоҕурун, дьону кытта сатаан тапсан үлэлиирэ, дьоҥҥо сыһыана, салайар үлэҕэ сатабыла. Сэмэн Романович Москвитин, Таастаах оскуолатын учуутала, 2009 сыл. Дьэ, бу 2009 сыллаахха буолаата 10 сыл анараа өттүгэр дьэ бу үчүгэй баҕайытык Сэмэн Романович аҕатын диэн ааттыыр эбит чугас киһитин туһунан чуо баайтык ахтыыны уһуруйбут ону кытары дьэ өссө бу биир хоһоонунан кини, кини туһунан кэпсээммин түмүктүөхпүн баҕарабын эмиэ бу Сэмэн Романович суруйбут эбит Иннокентий Романович уонна Эмма Ивановна диэбит Ыраахтан ыллыктаан, дьылҕа хаан ыйаахтаан, сэрибиэй этиилээх, эйэҕэс дьоннорбун көрүстүм олохпор дьылҕабын түстээммин. Ийэлээх аҕам иэйиилээх тапталын сүрэхпэр тиэртилэр, дууһаны долгута. Олоххо үөрэтэ, холобур буоллулар. Үөрэхтээх оҥорон үлэһит дэттэрэн, сүбэлээн-амалаан оҕолуу көрдүлэр, иннибэр тымтыктыы умайа угуйа. Ыарахан кэмнэрбэр кэтэххэ аспакка, сүүспүттэн өйөөннөр эн бааргын дэттилэр, ытыска уурбуттуу ыраастык көрдүлэр, ыал киһи оҥорон ыллыкпын ыйаннар, эрэллээх эркиннии турдулар кэннибэр, чиҥ-чиҥник хардыылаа олоххо диэтилэр. Дьэ, онон өссө төгүл бу юбилейдээх бэтэрээннэрбитин Иннокентий Романович Москвитины уонна Мария Петровна Иванованы эһиги кэрэ-бэлиэ юбилейдээх сааскытынан итиитик-истиҥник бэйэм ааппыттан эмиэ эҕэрдэбин ыытабын. Уонна дьэ 100 сааскытыгар диэри сүһүөххүтүгэр көрсүҥ диэн алгыс тылбын аныыбын. Олус үчүгэй. Сөп, онтон биһиги Прасковья Дмитриевна, кинилэргэ бу бу түгэнинэн туһанан, аха, бэйэбит ырыаһыттарбыт, мелодистарбыт ырыаларын түгэнинэн туһанаммыт ырыабытын бэлэх уунуохайын. Олус үчүгэй. Манна буоллаҕына бу Алексей бу маныга хомустаахтан бу эһиги бу отуу уоттара бу түмсүүлэр дьэ бэйэҕит билэр киһит Алексей Татаринов удьурҕай. Дьэ ити удьурҕай ити биһиги Намнааҕы педучилище выпускнига. Аха, 1983 сыллаахха педучилищены бүтэрбитэ уонна дьэ бу отуу уотугар биир көхтөөх чилиэн буолар олус киэн туттабыт бу удьурҕайына. Сөп кини тылларыгар Владислав Ядреев бэйэ киһитэ Модуттан төрүттээх матыыбыгар уонна толоруутугар Төрөөбүт күҥҥүнэн диэн ырыаны бэлэх уунуохай. Оннук, олус үчүгэй. Сөп, онтон дьэ салгыы бу колледж бэйэтин сонунун нуомаһыгар киирэбит. Дьэ ааспыт ханнык күҥҥэ буоллатай? Ааспыт нэдиэлэҕэ? Ровно космонавтика күнүгэр. Сөп. Дьэ эрэ ити туһунан этэр эбит буоллахха. Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педколледжка муус устар 12 күнүгэр 15-ис өрөспүүбүлүкэтээҕи устудьуоннар билим, үөрэхтээһин, искусство научнай-практическай кэмпириэнсийэлэрэ ыытылынна. Тэрээһин биэс сиэксийэнэн барбыта. Уонна барыта аҕыс анал үөрэхтээһин тэрилтэтиттэн 68 ыччат кытынна. Ол иһигэр атын үөрэх тэрилтэлэриттэн 25 киһи. Олору сиһилээн биэрдэххэ. Намнааҕы техникумтан икки киһи, Дьокуускайдааҕы эргиэн-экономика техникумуттан икки киһи, Дьокуускайдааҕы индустриальнай-педагогическай колледжтан күөттэр, Дьокуускайдааҕы педколледжтан алта киһи, Дьокуускайдааҕы педагогическай үнүстүүттэн икки киһи, Российскай Федерация Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын уонна култууларын үнүстүүтүттэн үс киһи уонна Дьокуускайдааҕы медицинскэй колледжтан алта киһи барыта 25 ыччат кэлэн кэмпириэнсийэҕэ кытынна. Олору кытары Намнааҕы педколледжтан бэйэтиттэн 43 устудьуон кытынна. Дьэ, бу эппитим курдук, кэмпириэнсийэ биэс сиэксийэнэн барда. Сиэксийэ ахсын муҥутуур кыайыылаахха лауреат үрдүк аата иҥэрилиннэ, ону таһынан бастакы, иккис, үһүс миэстэлээх дипломаннар уонна биир-икки биһирэбил бириистэр олохтоммуттара. Дьэ уоннаттан маннык биирдиилээн эттэххэ. Искусство уонна дизайн диэн секция баар этэ. Бу секцияҕа 12 киһи кыттыбыта. Бу биэс кыайыылаахтарынан бары Намнааҕы педколледж устудьуоннара буолбуттара. Олох бу Намнааҕы педколледж устудьуоннара кимиэхэ да иннилэрин биэрбэтилэр. Лауреатынан буолла Тавакалова Гульнара Парвизовна. Онтон естественнай наукалар секцияҕа сэттэ дакылаат ааҕыллыбыта. Манна медицинскэй колледж устудьуоннара ситиһиилээхтик кыттыбыттара. Лауреатынан буолбута бу медицинскэй колледж устудьуона Васильев Семен Александрович уонна өссө бу колледжтан иккис, үһүс миэстэлэри эмиэ бу колледж оҕолоро ыллылар. Онтон бастакы миэстэни Намнааҕы педколледж уонна биһирэм бирииһигэр Намнааҕы техникум устудьуона Турнин Ян тиксибитэ. Дьэ эрэ, үһүс секция информационнай-техническэй наукалар секцияларыгар тоҕус ыччат кыттыбыта. Лауреатынан буолбута Намнааҕы педколледж устудьуона Степанов Родион Алмазович, өссө Намнааҕы педколледжтан бастакы уонна үһүс миэстэлээх буолбуттара. Онтон иккис миэстэҕэ уонна икки биһирэбил бириистэргэ тиксибиттэрэ Дьокуускайдааҕы педколледж устудьуоннара. Төрдүс секция психологическай, педагогическай наукалар секцияларыгар 21 ыччат кыттыбыта хаамай элбэх ахсааннаах. Лауреатынан буолла биһиги колледжпыт устудьуона Соловьева Алина Георгиевна. Ону кытары бу биһиги оҕолорбут үһүс миэстэҕэ тигистилэр уонна биһирэбил бириискэ эмиэ биһиэттэр тиксибиттэрэ. Онтон бастакы миэстэни ылла уонна биһирэбил бирииһи ыллылар пединститут устудьуоннара. Иккис миэстэҕэ ЯТЭК устудьуона ылбыта. Сөп. Онтон дьэ уонна бэһис сиэксийэбит кэлэр, гуманитарнай наукалар секциялара диэн. Манна 19 дакылаат ааҕыллыбыта, лауреатынан буолбута. Дьэ бу илин илин норуоттар тылларын уонна култуураларын үөрэтэр үнүстүүт устудьуона Сергеева Эльвира Валерьевна. Бастакы миэстэ буолбута медицинскэй колледж устудьуона, иккис миэстэ буолбута Дьокуускайдааҕы индустриальнай-педагогическай колледж устудьуона, үһүс миэстэ уонна биһирэбил бириискэ тиксибитэ биһиги устудьуоннарбыт. Онон бу Намнааҕы педколледж устудьуоннара бу да сырыыга ситиһиилээхтик кытыннылар. 31 кыайыылаахтан 15-э биһиги колледжпыт устудьуоннара буоллулар. Дьэ онон бу Намнааҕы педколледж үчүгэй баҕайытык үлэлии олорорун дакаастаата бу кэмпириэнсийэ. Бу кэмпириэнсийэ сыала-соруга дьэ туохха сытарый? Ити оҕолорго? Ити оҕолору наука эйгэтигэр сыһыарыы. Манна биһиги оҕолорбут үөрэҕи эрэ ылар буолбаттар. Кинилэр сатабылга үөрэнэллэр уонна наука эйгэтигэр бастакы хардыыларын оҥороллор. Дьэ, бу манна холобура кинилэр наука эйгэтигэр сыстаннар, дьэ, билиилэрин көрдөрөллөр. Онтон ити барытын түмүккэ таһаараллар итиннэ сыһыарыллыбыт барыта бөлөҕүнэн арахсыбыт. Арахсар. Биэс хайысханан итинник ыытабыт. Бу 15 15 ыытыыбыт буолар. Бу Намнааҕы педколледж бэйэтин идеята. Дьэ онон дьэ 15 төгүлүн манна үлэһиттэр кыттыбаттар, манна дьэ оҕолор, ыччаттар эрэ кытталлар. Бэйэлэрин билиилэрин, эйгэҕэ ситиһиилэрин дьэ тургутуһаллар. Манна курстан эҥин тутулуга суох. Курстан эҥин тутулуга суох. Бастакы курстан выпускниктар кытта кытыннылар. Хара сарсыардаттан хара киэһэ биир күннээх. Биир күннээх. Биир күннээх буолла. Ону сүрдээх компетентнай баҕайы дьүүллүүр сүбэ баар этэ. Аһа, ону хас секция ахсын дьоно сүрдээх үчүгэйдик үлэлээтилэр. Дьүүллүүр сүбэҕэ бу колледжтан эрэ буолбакка Бу диалог туох учуонай истиэпэннээх дьоннор кыттыбыттара. Онон дьэ хайда эрэ бурдук наука эйгэтигэр ыччаттарбытын сыһыарабыт. Бу ааспыт сыллардааҕар бу сылын ахсын тупсан иһэр буоллахтара дьэ оҕолор үлэлэрэ. Итини дьэ дьүүллүүр сүбэ инник диэн сыана быста. Холобура дьэ бу хайдах эрэ таһымнара үрдээн иһэрин тоһоҕолоон бэлиэтээбиттэрэ. Ону кытта тэрээһинин эмиэ үрдээх үчүгэйдик махтанан барбыттара. Ити оҕолор үлэлэрин дьэ эһиги хайдах таһаараҕытый, уураҕытый, тарҕатаҕытый дуу хайдах Дьэ биһиэхэ манна инньэ сыалай отдел баар. Онно билигин итини салайар Сидорова Мария Прокопьевна. Ити дьэ туох үгэс да быһыытынан туох баар дакылааттар барыта олох хараллаллар уонна өссө хомуурунньук тахсар. Маннык кэмпириэнсийэ буолла, булгуччу хомуурунньук тахсар. Этэргэ диэри суруллубут суоруллубат. Оннук хас сыл ахсын? Сыл ахсын. Сылынан. Аха. Оо, уон бис эйиэхэ олох сыалай архыып буоллаажы. Оннук. Ону була будук дакылааты уурар арыый да уустуктардаах, онтон хомуурунньук буоллаҕына сүрдээх үчүгэй чөкө буолар. Дьэ үөрэппит учууталларыттан эмиэ тутулуктаах буоллаажы. Оннук салайааччылар ананаллар. Уонна бу салайааччылар бэйэлэрин үлэлэрин таһынан өссө оҕолору бу наука эйгэтигэр сыһыараллар. Дьэ онон туохтар бу манна учуутал, уһуйааччы үлэтин түмүгэ көстөр. Оннук. Эн бэйэн онно хара сарсыардаттан хара киэһээҥҥэ диэри тэбис-тэҥҥэ сырыттаҕын дьэ. Дьэ эн илэ хараххынан көрүүгүнэн дьэ кимнээх чорботуҥ этэй? Оттон Намнааҕы педколледж курдук 15 сылы быһа ыыппыт буолан оҕолоро хайдах эрэ туохтар итинҥэ үөрүйэхтэр. Уонна оттон быйыл ити үрдүк үөрэх үрдүк үөрэхтэн кэлэн кыттыбыттара олус таһымын үрдэттэ дии саныыбын. Холобура, кинилэр кэлэннэр дьэ бу үрдүк үөрэх аата үрдүк үөрэх. Ол гынан баран биһиги оҕолорбут онтон хаалсыбатылар диэн биһиги бэйэбит күлүкпүтүгэр имнэнэбит. Бэрт үчүгэй дии. Олус үчүгэй. Аха. Чэ бу быйыл кытыннылар. Чэ ааспыт сыллартан көрүөххэ. Бу маннык тэрээһиҥҥэ кыттыбыт оҕолор, миэстэҕэ тиксибит оҕолор үлэлэрин, дакылааттарын барытын бу суруйууларын эһиэхэ хаалларбаттара дии. Чэ үөрэхтэрин бүтэрэн бардылар, олохторун суолларын булан үлэлии сылдьаллар. Уонна дьэ ити бу маны туһанан тахсыбыт оҕо баар да үлэлээбит оҕолор бааллара буолуо. Бааллар, бааллар. Ити холобура бу соторутааҕыта көрсүбүппүт ити выставкабыт буолбута дии. Аха, юбилейбитинэн. Онно дьэ биһиги Канаева Оксанабыт, холобура уже бэйэтэ преподаватель, бэйэтэ уже учуонай истиэпэнин көмүскээн, бу мантан туох кынат ылыммытым диэн билинэр. Кини билигин ханна баарый Дьокуускай куоракка? Дьокуускай куоракка. Хантан Нам? Кини бэйэтэ Таатта. Таатта кыыһа биһиэхэ манна үөрэммитэ, сүрдээх активнай баҕайы оҕо этэ, холобура дакылаат ааҕарын олус сөбүлүүрэ. Ону бу оҕоттон учуонай таххара буолуо диэн биһи бэйэбит эрэнэр этибит. Ити мин элбэхтэн биир кыыһы төбөбөр иилэ хабан ыламмын эттим. Антон дьиҥинэн оннуктар элбэхтэр. Сөп онтон бу холобура итинник баҕалаах оҕолор иҥнэн сылдьаллара буолуо, иҥнэн толлон сылдьаллара буолуо. Итинэн тугу сүбэлиэн этэй? Оттон Москва биирдэ тутуллубатаҕа диэхпин баҕарабын. Москва биирдэ тутуллубатаҕа, бастаан хайда эрэ оҕолор толлоллор уонна бу да билим эйгэтэ диэн дьэ хайда эрэ муостаах, туйахтаах эрэ баһылыыр курдук өйдүүллэр, ол оннук буолбатах. Өскөтүн эн бэйэҥ санааҥ сытар буоллаҕына, элбэхтик кинигэни ааҕар буоллаххына, дакылааттарыттан саҕалаан итинник бардаххына оҕолор бараллар. Элбэхтик кыттыахтарын наада. Элбэхтик кыттыахтарын, саҥары үөрэниэхтэрин наада уонна бэйэлэрин сэнэнимиэхтэрин наада. Билигиҥҥи үйэҕэ киһи хантан баҕарар көмөлөһүннэриэн сөп уонна холобура бу Намнааҕы педколледжка даҕаны үрдүк таһымнаах уһуйааччылар элбэхтэр. Кинилэр үөрэ-көтө көмөлөһөллөр, өйүүллэр. Сөп онтон дьэ бу кэнниттэн дьэ инникитигэр бу каникулга барыаххытыгар диэри туох былааннар бааллар? Дьэ үчүгэй баҕайы ыйытыы. Биһиги быйыл олоҥхо ыһыаҕынан олоҥхо туруораары сылдьабыт. Дьэ Хатырыкка төрөөбүт Василий Николаевич Попов Бочоох олоҥхотун, үөлэн кырдьыт олоҥхотун биһиги бу холобура Намҥа улахан да улахан бу олоҥхо ыһыаҕа буолаары турар. Ол долгунугар олорсоммут биһиги эмиэ итиннэ олоҥхо туруоруохтаахпыт. Онтукайбытын дьэ бу күннэргэ ситэрэн-хоторон, репетициялаан баран дьэ көрдөрүөхтээхпит. Уонна дьэ оннук ити олоҥхобутун сылы быһа сылы быһа биһиги көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Манна биһиги куораттан Якимец Валентина Афанасьевнаны көрдөһөммүт бу олоҥхону туруорарыгар биһиэхэ көмөлөһөрүгэр көрдөспүппүт. Ону кини тылбытын ылынан дьэ биһигини кытта үлэлэһэ сылдьар. Саамай сүрүнэ диэн бу олоҥхобут үс көлүөнэни түмүөхтээх. Үлэлии сылдьар коллегаларбытын түмүөхтээх уонна үөрэнэ сылдьар устудьуоннары түмүөхтээх уонна бэтэрээннэрбитин. Дьэ бэтэрээннэрбитин эмиэ бу олоҥхоҕо кытыннараммыт үс көлүөнэ түмсэммит биһиги үөлэн кырдьыт олоҥхону туруорар санаалаахпыт уонна дьон көрөөччүлэргэ тахсар, тахсар былааннаахпыт. Быйыл бу Василий Николаевич Попов Бочоох төрөөбүтэ 110 сыла. Онон дьэ биһиги киниэхэ тохтоотубут. Тоҕо диэтэргин юбилейдаах сылга кини олоҕор, кини айар үлэтигэр болҕомто күүһүрэр. Дьэ кини ситиһиитэ чуо тыктарыллан норуокка тахсыахтаах диэн санааммыт, дьэ биһиги бу үөлэн кыырдьыты талан ылбыппыт. Чэрэ, онтон ити бочоох олоҥхотугун, олоҥхотун аахпатах киһи элбэх буолуохтаах. Оннук. Оннук уол иһин ити биһиги туох диэн бу бочоохпут юбилейдаах сылыгар биһиги дьэ кини айымньытын норуокка таһаарар былааннаахпыт. Кылгастык истээччилэрбитигэр ити олоҥхо ис хоһоонун сырдатыан эбитэ дуу? Туох диэн, бу хайда эрэ оттон олоҥхолор тутуллара дьиҥинэн биир. Хайаан да айыы бухатыыра баар, хайаан да абааһы бухатыыра баар уонна бүтэһигэр дьэ бу айыы бухатыыра кыайар диэн. Онно бу олоҥхоҕо эмиэ Аллараа дойду диэн баар, Орто дойду диэн баар, Үөһээ дойду диэн баар уонна холобура бу Бочоох олоҥхотугар Үөһээ дойду уоллаах кыыһа Орто дойду уоллаах кыыһыгар ыал буолаллар, бүтэһигэр үс ыал үөскүүр. Онон хордо эрэ үчүгэй баҕайытык түмүктэнэр. Ол аата дьэ бастаан хайда эрэ тот оҕото дохсун диэбит курдук уолбут кэнники көнөр уонна ыал буолар. Үчүгэй, онон үчүгэй баайы түмүктээх олоҥхо диэн көрөбүт. Итиннэ кыыс курс оҕолору кытталлары бараларын дуу? Ааһа, онно боллар биһиги бурдук сайынын оҕолорбут дойдулаах дьоннор дойдуларыгар барыахтара. Ол иһин төһө кыалларынан аҕыйах устудьуону хабаһатаатыбыт. Ааһа, манна биһиэхэ үлэһиттэрбит үҥкүүлүөхтэрэ. Онтон то олоҥхону толорооччулары булгуччу студеннары кытыннардыбыт. Тоҕо диэтэргин, биһиги сыалбыт-сорукпут ыччат олоҥхону билиэхтээх диэн. Онон холобура бу дьэ олоҥхону толорбут оҕо хайда эрэ олоҥхоҕо болҕомтото күүһүрүө диэн өйдүүбүт биһиги. Оннук сыаллаах-соруктаах бу биһиги олоҥхону туруорбуппут. Онон дьэ бу холобура дириэктэрбит Елена Вячеславовна биһигини өйөөбүтүгэр, олох хара маҥнайгыттан туруоруҥ диэн биһирээбитигэр наһаа махтанабыт. Онтон бэйэҕитигэр итиннэ иистэнэр сыахтааххыт таҥастаргытын, көстүүмнэргитин, дьэ ким оҥорон, кимнээх оҥороллорун тигэллэрий? Дьэ, ону маннык ылан көрдөххө, холобура, Намнааҕы педколледж олоҥхону туруорар кыахтаах. Холобура, биһиэхэ тигэ, таҥас тигэллэр. Биһиэхэ ити төһө баҕарар декорацияны оҥороллор, маасканы оҥороллор. Барыта илиибит иһинэн. Ол иһин буоллаҕына, оттон ити туохха көстүүм өттүнэн Павлова Туяра Валерьевна художник быһыытынан, ону кытары Зинаида Дмитриевна, норуот маастара Диапанохова Зинаида Дмитриевна итилэр иккиэн үлэлэһэллэр. Онтон ити туохпутугар били тугу оҥорууга декорацияны оҥорууга, ону-маны холобура олоҥхоҕо туттуллар маллары-халлары оҥорууга Осипов Андрей Алексеевич, Слепцова Надежда Аркадьевна уонна саамай дьэ сүрүннээччи Романова Дарья Михайловна. Устудьуоннарын кытта. Аха, устудьуоннарын кытта. Устудьуоннары кыттыһыннараллар. Ону кытары били талах мастар оҥорооччу Петр Афанасьев. Петр Афанасьевич диэн технология учуутала эмиэ кыттыһар. Олус интэриэһинэй үлэ бөҕө бара турар эбит. Олох үлэ бара турар. Бүгүҥҥэттэн дьэ биһиги олох күн аайы репетицияланабыт. Режиссер бу куораттан кэлэр, ол Якимец Валентина Афанасьевна. Ону ыйытаары олорбутум. Вот, кини сөбүлэспитигэр олус наһаа үөрэбит. Бэлэмнэммиккит төһө өр буолла? Ото дьиҥинэн биһиги тохсунньу ото олох кэпсэтиитэ ахсынньы бүтэһигэр барбыта, онтон тохсунньуттан уже дьэ туохпутун режиссербутун булан иҥиннээн киирэн барбыппыт. Эн бу хоһооҥҥо литератураҕа чугас киһи буоларын быһыытынан олоҥхону түргэнник ылынарын булуо, тылын-өһүн өйгөр хатаан. Онтон дьэ бу оҕолор төһө түргэнник үөрэтэллэрий? Бу манна буоллаҕына биһиги туохтаатыбыт? Уопсайынан биһи 4 мүнүүтэҕэ расчеттанныбыт. 4 мүнүүтэҕэ оо уох чааһы кыайбат. Ол онно бүтүн олоҥхону барытын кэпсиир кыаллыбат. Сөп. Онно эн үҥкүүлүөхтээххин, хотя бы көрөөччүлэр болҕомтолорун тардыахтааххын. Ол иһин биһиги бу сценарийын ити сюжетын уларыппакка эрэбит сценарийын тылын кылгаттыбыт. Оттон бастакы маннык кылгатыахха наада диэн бэйэбит ити режиссербут эппитэ, онтон ити тылын биһиги туохтаан биэрдибит. Бэйэт оҥорон. Көмөлөстүбүт. Сөп-сөп. Аһымастан туруоруутун колледжка бэйэтигэр сүрэхтиигит. Оннук. Оннук дьэ биһи 22 чыыһалаах бу муус устар 22 чыыһатыгар дьэ бастакы балларын көрдөрүөхтээхпит. Бу кэлбит Бу кэлэн, бу кэлэн. Онно дьэ бастакы сүрэхтэниитэ диэххэ дуу, онно дьэ биһиги көрдөрүөхтээхпит. Дьэ ол кэнниттэн ситэрэн-хоторон, өссө тупсаран бараммыт дьэ дьиҥнээхтии тахсыахтаахпыт. Олус интэриэһинэй бу харахпар оннооҕор көстөн ааста дии. Оннук. Оттон ханна эрэ үөрэбит. Тоҕо диэтэргин бу маннык мин бэйэм музей үлэһитэ буоларым быһыытынан миэхэ олус үчүгэй. Тоҕо диэтэргин бу үс көлүөнэни ситимниир. Оттон музей диэн үлэтэ оннук буолуохтаах буолла. Бэтэрээннэр манна кыттыахтара, уонна бу учууталлар уонна үөрэнээччилэр. Сөп-сөп. Оҕолор эрэ буолбакка, учууталлар улахан дьоннор эмиэ кыттааталлар эбит. Оннук. Үс көлүөнэни ситимниир. Олоҥхо диэн оннук буолуохтаах диэн өйдүүбүн мин. Өскөтүн наар кырдьаҕастар эрэ интириэһиргээтэхтэринэ тутах, эбэтэр аҥардас оҕолор эрэ буоллахтарына эмиэ тутах. Олоҥхо диэн бу норуот биһириир айымньыта. Оччоҕуна норуот бу кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун, орто саастаах буоллун, бары кытыннахтарына ордук үчүгэй буолар. Сөп. Онтон эн мин эйигин бу олорон көрдөхпүнэ олоҥхоҕо туохха эрэ ханна эрэ ханнык эрэ оҕолорго кыбытыахпын баҕардым дии. Дьэ биһи алгысчыттарга киириэхтээхпит. Алгысчыттар. Көрбүппүт курдук. Аха, вот. Сөп онтон бу эн бу колледж бэйэтин иһигэр ыллык литературнай түмсүүнү тэрийэҕин үлэлэтэ сылдьаҕын. Дьэ бу манна бу оҕолорун олоҥхоҕо эмиэ кыттыһар буоллахтара дии. Оннук. Тоҕо диэтэргин, оттон литературнай куруһуогу аан бастаан, оттон дьиҥинэн 70 сылларга эмиэ баар эбит, Даадар кыымнара диэн. Клавдия Петровна Яковлева диэн ити Далан бастакы кэргэнэ биһиэхэ үлэлээбит эбит уонна үчүгэй баҕайытык үлэлэппит. Онтон наһаа биллиилээх суруйааччылар таххыбыттар. Ити Ойуку Харитонов Павел Николаевич народнай буолан эрэр диэн биһиги истэбит. Народнай суруйааччы буолан эрэр диэн. Ити Уйулҕан диэн Гоголев Василий. Василий Гоголев Уйулҕан диэн дэгиттэр талааннаах эмиэ ити Ийэкээм диэн ырыата килиип буолан дьон барыта билэр. Вот өссө Түөлбээкэп диэн баар Николай Степанович ол кини улаханнык биллэрин биллибэт гынан баран суруйааччылар союзтарыгар киирбитэ. Өссө Дунаев Александр Григорьевич кини кини хоһоонньутун, кини ырыа айарын бары билэбит. Онон дьэ үчүгэй баҕайытык Клавдия Петровна үлэлээбитэ түмүгэ уже 20 сылынан үчүгэйдик ырылыччы тахтыбыта. Онтон биһиги 2005 сыллаахха ыллык литературнай куруһуогу тэрийбиппит. Онуоха Местников Петр Петрович эппитэ, бу биһиэхэ манна литературнай куруһуок баар буолуохтаах диэн. Оччолорго онно Гаврильев Владимир Дмитриевич уонна мин иккиэн дьэ сүбэлэһэн бараммыт ыллык литературнай куруһуогу тэрийбиппит. 2005 сыллаахха. Уопсайынан бу туох диэн общественнай үлэ. Ол иһин буоллаҕына соҕотох киһи маны соһоругар сүрдээх ыарахан. Ол иһин мин наар коллегаларбыттан кими эмэ чугаһата отон көрдөһөммүн үлэлэтэбин. Биир кэмҥэ биһиги Ульяна Анатольевна Аввакумованы кытта үлэлээн турабыт. Биир кэмҥэ Налимова Налимова Наталья Петровнаны кытары үлэлээн турабыт. Биир кэмҥэ Гоголева Мария Васильевнаны кытары мин үлэлээн турабын. Уонна билигин Румянцева Тамара Васильевнаны кытары иккиэн бу литературнай куруһуогу салайан ыытабыт. Сыл ахсын саҥартан саҥа оҕолор Оннук. Холобура, устудьуоннар буоллахтарай? устудьуон, аһа. Онно курдук бүтэһик курска кэллэҕинэ биһиги наһаа туохтаабаппыт, хоһоон биэрдэ биэр буолбаппыт. Уонна холобура занятиеҕа кэлбэтэҕинэ даҕаны бырастыы гынаппыт. Онтон дьэ бастакы иккис курска үчүгэй баайдык сылдьаллар. Онтон ити улахан курска таҕыстахтарына бириэмэлэрэ да кырдьык бириэмэлэрэ да суох, ол гынан баран син биир наадалаах кэмнэргэ ити холобура Библия ночь диэҥҥэ ити библиотекаҕа кыттарбытыгар син биир выпускниктарбытын да туһанабыт. Эбэтэр ити композициялар дьүһүйүүлэри туттарар туруорарбытыгар эмиэ көмөлөһүннэрэбит. Онно оҕолор кэлэннэр хоһоон ааҕаллар. Сөп Прасковья Дмитриевна бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитин, көрсүһүүбүтүн ылынаҥҥын бу сэргэх сонуннаргынан истээччилэрбитигэр кэлэн сонуҥҥун нуормасын кэпсээбиккэр улахан махталбытын тиэрдэбит уонна кэпсэтиибит түмүгэр эн баҕа санаан. Мин баҕа санаам биир, уопсайынан биһиги ийэ тылбытын олох үчүгэйдик таптыахпытын наада, ытыктыахпытын наада. Билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ хайдах эрэ ийэ тылбыт көйгөтүллэр курдук көрөбүн. Ону биһиги сахалар бэйэбит ийэ тылбытыгар кыһамматахпытына ким кыһаныаҕай? Онон дьэ биһиги ийэ тылбытын атарахсыппакка, дьэ ытыктыахха, таптыахха диэн баҕа санаалаахпын. Уонна оттон хас биирдии истээччигэ дьолу-соргуну, баҕа санаалара туоларыгар баҕарабын. Махтал буоллун эһиэхэ эмиэ оннук. Махтал.